Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sobat mancing. Kembali lagi di channelnya Dekeling. Kali ini rencananya memancing ikan keper ini. Tapi apa dapatnya lah nanti. Simak terus videonya sobat. Untuk spotnya kali ini di perkebunan sawit. Wah, dapat dia. Sambil tarikku mas, bila pada Nyok aja ya. Ini dagannya dekat kemana sih tempat ikannya? Sini. jam berapa nih? Mereka cari anak. Pas. Waduh, kan wader dia. Ini dia. Dapat lagi.
wader. Ini kan wader, tapi nariknya sampai mendelep dia. Tenggelam dia pelampung. Macam tarian gabus. Strike lagi. Dapat lagi dia. Lupa ditarikan. Tenggelam pelampung. Kok total untung bisa. Strike lagi.
Waduh, lepas. Iya, ini dia gantinya. Oke sobat, kita mau finish karena sebenarnya masih banyak ikannya, cuman berhubung baterai handphonenya mau habis, jadi kita finish dulu. Cukup sampai di sini videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga terhibur.